Tere, Silja! Tere! Täna me räägime sinuga sinule väga hingelähedasest teemast, mille sees sa oled olnud sellest ajast saadik, kui su tütar teise klassi läks. Just. Ja see on düsleksia ja düsgraafia. Need on olulised teemad, sest need võtavad nii-öelda sellise vajaduse lapsel siis toime tulla elus teisiti ja ümbruskonna suhtumine sellesse ja kuidas siis ka tegelikult sellel lapsel on selline vaimne võimekus ja kuidas ta saab nii-öelda vaimselt tulla toime selle düsleksia ja düsgraafiaga enda elus. Et see toetus oled ju olnud sina oma lapsele. Räägi sellest lähemalt. See sai alguse, ütleme, et esimese klassi lõpus, teise klassi alguses juba väga tugevalt. Et sain aru, et midagi tal on valasti selle eesti keelega ja õppimisega. Ja kui me lõppude lõpuks üks päev tegime ära kirja, mida me tegime mitmeid kordi järjest ja kui oli ikkagi ainult vead kogu aeg sees ja ta ise aru üldse sellest ei saanud, et siis mina sain aru, et nüüd on pahasti, et midagi on nüüd täiesti korrast ära selle eesti keelega meil siin. Ja läksin kooli muidugi esimese asjana, ega siis alguses õpetajad ei osanud mulle nagu üldse mitte midagi öelda, ütles, et küll ta harjutab ja küll ta saab ja ei saanud selles mõttes, et ta süvenes kogu aeg see nagu, et ja siis tal tekkis juba selles mõttes endale juba nii suur ärevus sellest, et ta ei oska, sest et ütleme, et klassi ees ikkagi tuuakse see välja, et kes oskas, kes ei osanud, eks ole, kellel läks hästi, kellel ei läinud hästi, on ju. Ja see tekitas temas nagu sellise alaväärsuskompleksi kohe, et hakkas tekkima see, et ma ei olegi nii hea, ma ei oskagi, et mis mul viga nagu on ja kõik see nagu ja siis panigi tema olek, algus sai tema nutmine, millega tema kogu aeg ennast siis nagu tühjaks siis selles mures siis nagu sai, et temal olid need nutuhood hakkasid tekkima meeletud kogu aeg, et ta nuttis, ta võis paar tundi nutta ja siis teha õppetööd edasi ja siis jälle nutta, juba selle ees nutta, et homme tuleb etteütlus jälle nutta ja et nagu kõikide asjade eest nutta juba, eks ole, et nagu selles mõttes. Kas selleks hetkeks sa said aru, kuidas düsleksia ja selle erivajadusega toime tulla, kuidas teda aidata või oli ka sinul endal, kuidas ise toime tuli? Ma veel ei teadnud siis sellel hetkel, ma veel ei osanud midagi, siis ma hakkasin ise otsima ütleme niimoodi, et hakkasin koolis kõigepealt. Koolis oli sotsiaalpedagoog, siis mis tema rääkis mulle, eks ole, siis koolis meil käis kooliväliselt, käis kooli sisse psühholoog. Ja siis tema oli see siis, kes nagu ütles, et sa võid ju proovida käia seal või seal, lihtsalt nagu andis mulle mingi suuna kätte, eks ole. Ja siis mina ise hakkasin siis otsima, et kus ma siis leian kellegi, kelle poole ma peaksin pöörduma. Loomulikult ma alustasin siis kohe psühholoogist selles mõttes, et keegi peab ju siis last aitama sellel hetkel. Et tollel ajal juba hakkas see psühholoogi, ütleme selline teenuse kasutamine kuidagi nagu tulema inimestele. Mis aasta see oli? See on nüüd siis 11 aastat siis nagu tagasi nüüd siis. See on siis 2012 äkki või? Kuskile sinna kanti. Okay. 2013 umbes. Kuskile sellesse kanti, eks ole. 2025 on siis 2014. Pigem sinna kanti. Et siis juba nagu hakkas see nagu pead tõstma ikkagi see nagu, et hakati rohkem nagu seda kasutama juba, eks ole, seda teenust. Ja mina läksin Tartusse. Leidsin Tartusse psühholoogi ja jumal õnn, et ma leidsin on nii toreda inimese, lihtsalt täiesti. See on nagu, tema oli see inimene, kes suutis siis meid nagu hakata suunama ja siis nagu edasi meiega tegema tööd, mis me teeme. Et nagu tänu talle me nagu saime selle. Mis olid need sammud, mida ta soovitas teha? Kõigepealt, kui me tema juurde läksime, siis tema tegi seal teste erinevaid, rääkis lapsega, küll minuga, küll lapsega, eks ole, ja siis hakkaski pakkuma edasi erinevaid variante, et tuleb hakata läbima kõik
kõik vaimse tervise õe kontroll, siis tuleb edasi minna psühhiaatri juurde, siis tuleb logopeedi juurde minna, et kõik need, mis nagu hakkavad teda nagu ühesõnaga nad tahtsid ülevaate lapsest saada, et mis võimekus tal on nagu üldse. Ja tänu temale, tema oli see, kellele sai kirjutada meili peale, ta vastas sulle alati, kui oli mingi probleem sul tekkinud või oli kooliga näiteks probleemid, et alguses kool ei aktsepteerinud seda üldse. Nende jaoks ei olnud see. Kui välja tõid diagnoosi või? Jaa, absoluutselt. Nad ei saanud sellest aru või? Ma ei tea, kas nad ei tahtnud aru saada või nad ei saanud aru, nagu pedagoogid tänapäeval, no üldse sellel ajastul juba peaksid olema tegelikult kõik juba selle koha pealt haritud. Et nad teavad, mis asi see on ju tegelikkuses. Et see läks nagu hästi konarlikult see algus, et ikkagi oli nagu väga-väga raske oli kooliga nagu koostööd teha. Aga kas on siis nagu mingi teatud tase või kuidas seda määratakse, et peaks minema erivajaduskooli või siis saab ka tavakoolis hakkama, et kuidas seda määratakse? See vist oleneb, ma arvan, et selle lõpptulemuses, nagu, et kuhu kooli ta peaks minema, selle määrab Rajaleidja, annab soovitusi, nad tegelikult ei saada sind kuskile mujale kooli, on ju, vaid nemad annavad sulle soovituse. Rajaleidja annab nagu selle, et kuhu siis võiks pöörduda edasi, no, aga see tuleb nagu kõik see protsess, mis sa läbi teed seal selle spetsialistide juures, eks ole. Et kuna minul tütrel oli nii keeruline see düsgraafia ja düsleksia sinna juurde, siis tema sai sellega näiteks raske puude lausa. Okay. Et temal oli nagu see, et aga tänu sellele me saime ka teenuseid. Et kui sulle määratakse puue, eks ole, lapsele, siis sa saad rehabilitatsiooniteenuseid kasutada. Et logopeedi teenust ja psühholoogi teenust, eks ole, mis oli talle väga tarvis. Et tänu sellele, et me saime nende spetsialistide juures käidud kõik, et me ajasin neid asju kogu aeg, et sõitsime Tartu vahet meeletud korrad nagu kogu aeg, et saada sinna kogu aeg mingi paber jälle kellegi jaoks, eks ole, et oleks võimalus midagi kuskil tõestada, et tal on see häda ja tal on see probleem, et miks ta selline on, eks ole, et nagu, see oli nagu nii keeruline. Ja et see kooli jaoks nende paberite viimine, et kogu aeg on kooli vaja mingit paberit, aga nad isegi vist ei loe neid pabereid, mis sa siis viid neid sinna kooli. Et nagu lõpptulemusena oli vaja mul tekitada koolis ümarlaud koos direktoriga, klassijuhatajatega, aineõpetajatega, eks ole, et saaks. Algklassides isegi see ei toiminud üldse. See läks edasi nii kaugele, et kuna on düsgraafiaga koos on düsleksia, siis on samamoodi ka tekib raskus matemaatikas. Okay. Sellepärast, et matemaatikas on ju vaja lugeda tekstülesandeid, aru saada, mis seal teha tuleb. Kas sellises olukorras tegelikult, kui mina siit lihtsalt kuulan ja mõtlen kaasa, et kas erivajadusega kool ei ole sellises kohas nagu parem või pigem nagu miks te otsustasite niipidi? Erivajadusega kooli ikkagi üldse sellele praegu nagu ka siis, ütleme see 11 aastat tagasi, et erivajadusega koolide jaoks on ikkagi vaja nagu pigem ka raskemat diagnoosi erivajaduseks. Et see düsgraafik ja düsleksik, see ei ole nagu veel piisav, et sellega peaks erikooli minema. Et kui oleks seal ka intellektipuue juures, ütleme, et selline ikkagi, mis vajaks eraldi sellist siis. Et temal oli natukene oli kohandatud õppekava lõpuks ja selles mõttes, et pakuti nagu võimalust, see tekkis juba muidugi juba edasi keskastmes, et see ei olnud nagu selles mõttes algklassides, seda me veel ei saavutanud. Aga selles mõttes, et tema sai üksinda õppekeskkonnas hakkama, selles mõttes vaimselt oli ta ju nagu normaallaps, eks ole, aga lihtsalt oli see õpiraskus oli juures. Ja meil on koolid on ju erivajadustega lastele on, ütleme, et ikkagi sinna peavad saama need lapsed, kellel on ikkagi väga suur erivajadus, et nad oleksid õiges kohas. Et kuna düsgraafik, düsleksik on matemaatika raskusega lapsed, nemad vajavad lihtsalt tuge.
aga kui ongi koolis nii-öelda, no ongi siis nagu selline vahepeal otseselt nagu tegelikult erivajaduskooli ei saa ja tavakoolis samas üksi ei saa ka hakkama, eks ole, et seal on vaja nii suurt tuge, et kas see toetusring kõik, see võrgustik ongi siis nende spetsialistidest ja siis ka tegelikult, kes seda kõike manageerib, ehk et siis lapsevanem või hooldaja, et tal peab olema selline nagu näiteks sinul, et kogu sina aeg pead olema seal koolis tugi... nagu valves, jah? Just täpselt sellepärast, et kogu aeg pead ju saama ülevaate, et jälle küsima üle, et kui näiteks laps tuleb, ütleb sulle, et ma ei saanud täna abi, on ju, ütleme selles või selles, eks ole, et õpetaja ei teinud seda välja. Muidugi meil olid alguses väga suured klassid, 24 last, 28 last. Nad tehti väiksemaks umbes seal 5-6 klass, siis hakati neid poolitama nagu, et olid nagu 2 sellist erinevat. Et ja siis, kui lõppude lõpuks ütleme, et käisime järjekordses Rajaleidjas, on ju, viisime paberid, et on vaja teha sellised individuaalsed õppekavad, eks ole, seal eesti keeles näiteks ja matemaatikas tänu sellele, et siis, kui hakkasid nõudma nagu päriselt, et sa juba lähedki tigedana kooli, ütleme siis otseselt, eks ole, et sa tahad nõuda oma lapsele seda, mis on ju parem. Et see on ju nagu see, mis me kõik vanemad ei oska seda, kõik vanematel ei ole seda oskust antud, et nemad nagu seda teaksid, kuidas vedada, kuidas seda teha, eks ju. Mis need vanemad siis teevad? Või kuidas ongi siis see laps hakkama saab? Need lapsed on halva õppeedukusega lapsed ja rumalad lapsed. Ma olen seda väga palju kuulnud. Et neil on siis keeruline ka, tegelikult sinna taha käib ka ju see emotsionaalne pool, et kuidas see koolis, selle koolikiusamine või narrimine või... See on väga keeruline. Et see on ka tegelikult väga suur osa, nagu ma olen aru saanud. On see, seda saime tunda. Et ikkagi ütleme, et kui on düsgraafik, siis ta ju loeb valesti. Ja siis, kui sa pead klassi ees lugema, ja kui sul on sõnalõpud on valed, sa jätad tähti vahelt ära, ajad segamini seal, eks ole, aga tänapäeva lapsed on ju väga õelad. Kahjuks. Et me saime tunda seda ikka, ma isegi pidin sekkuma ühe poisi pärast, mille pärast tema ei taha kooli minna enam lihtsalt. Kuigi ta käis sotsiaalpedagoogi juures, ta käis rääkimas, kannata. Soovitati. Ja lihtsalt kannata kogu aeg. Kas ongi siis ümberringi kuidagi, ma olen seda enne ka kuskilt kuulnud, et mitte ainult selles valdkonnas, vaid üleüldse, et kuidagi see süsteem meil nagu sunnib nii-öelda vaikima ja kannatama. Kannata. Põhiline asi oli, et ära tee välja. Ma mõtlesin, et minule ei sobi see enam. Et mina olen, ma kasvatangi teda tegelikult kogu aeg nii, et sa pead... mitte välja tegema, sa oled tegelikult ise hästi empaatiline, ta ongi väga suur empaatiaga neiu. Aga miks sina pead kannatama? Miks teine ei või muuta oma suhtumist ka seal juures? Et miks me siis koolis ei tee, kui meil on kiusamisvaba kool ja mis iganes eeskujulikud tiitlid kõik saavad, eks ole. Aga miks nad siis ei tee seda? Ja see ei olnud ainult ka minu tütrega, see oli ka, ta rääkis mulle ka teisi lugusid, mis koolis juhtub, eks ole. Et see oli tegelikult väga kurb, et ei olnud sellel ajal koolis sellist toetusmeeskonda, selliseid inimesi, kes saaksid sellega tegeleda. Et nad pugesid kogu aeg lihtsalt millegi taha, et sa oled nii tubli, kui sa hakkama saad. Aga keegi ei küsinud, kuidas sa hakkama saad. Et kui palju mina pidin selleks vaeva nägema kogu aeg ja siiamaani ta saab 19-aastaseks ja ma pean kogu aeg talle nagu kinnitama, et ta ongi väga tubli, et ta on väga selles mõttes kõikid omast töödest on nagu väga perfektselt teeb, eks ole, aga mina pean siiamaani, ta on nüüd nii suur juba, eks ju, sest et ta kuskilt mujalt seda tuge ei saanud ju. Ta ei tundnud ei ühiskonnast, ei koolist, ei oma meie pereliikmete poolt seda nagu sellist toetust on ju. Siis nüüd praegu ma kogu aeg üritan teda nagu endast lahti lasta, et ta saaks hakkama juba rohkem nagu iseseisvalt, sest et ta on nii suur ja ta saabki, ta on väga tubli, ta elab oma ette selles mõttes, aga tal on see kinnituse vajadus on nii suur. Et see jääbki neile külge, et mina pean kogu aeg kinnitama talle seda, et ta tegi midagi, ta tegi seda väga hästi.
ja et kuna tal, nagu ma aru saan, võib-olla kui sa täpsustada täpselt seda mõistet, et mis see tähendab, mis tegelikult seal, mis see düsleksia ja düsgraafia on, et tal on, et ta ise ei saa aru, mida ta teeb siis nii-öelda valesti, et tal on vaja keegi, kes ütleb, on ju, et noh, et see, et kui seda isikut ei ole, siis on väga keeruline üldse toime tulla lapsel. Sest et ta ei saa aru, kõige hullem on väikelaste puhul ja siis ütleme puberteedi ja noorukite puhul on see, et nad ju ei mõista, mis meil viga on. Kuigi me käisime, minul oli see õnn sellepärast, et ma käisin mööda spetsialiste ja me käisime tänu sellele, et ta sai selle puude. Me käisime ka komisjonis, kus 5 spetsialisti istub, nad räägivad meile, on ju, et kõike seal, et mis see on ja kuigi nad seal ütlesid tihtipeale, et ei ole viga, sellega saab elada, on ju, ja kõik, aga nad ei selgita ju seda lahti, et kuidas sa sellega elad, et mis sa tegema pead, kuidas sa pead õppima tegelikult, kui palju rohkem sa pead õppima. Või mida täpselt tegema, jah? Just. Et aga mis see düsleksia, düsgraafia on, kui see mõistena nagu? Düsleksia on lugemisraskus. See on lihtsalt lugemisraskus, millega ka ütleme täiskasvanu, ta ei õpi lugema. Et see on nagu kõige sellisem. Aga kõik need logopeedilised toetused ja kõik need, kas sealt areneb? Areneb, jaa, selles mõttes, et abi saab, et ütleme, et mul tütrel on ka sõbranna, kellel oli düsleksia oli nagu suuremal kujul, düsgraafia väga väiksel kujul. Aga düsgraafia on siis mis? Düsgraafia on ära õigekirjahäire, mis on kuulmisega seotud, kus on, kõik on nagu, meie lapsel siis oli see, et tal oli kõik valesti. Sõnaühendid, igasugused sõnalõpud, sõnaалgused, et tema sai nagu terve kompotid, mitte ei ole KPT, GPT vead ainult, eks ole, düsgraafikutel, mis on nagu lihtsam variant, vaid temal oli siis nagu kõik. Asesõnad, sõnaalguse suur täht, et nagu nad ei taju üldse selles nagu mitte midagi, et tal on selline tunne nagu, tal ei ole seda kohta, kuidas aru saada. Et ta kuuleb kõik asjad valesti, ma võin talle öelda ühe sõna, tema kirjutab selle kohta hoopis näiteks kõige hirmsam, mis minu jaoks näiteks sõna, millest mina alguses ehmatasin ära, on jõgi. Et nagu jõgi selles mõttes, et kui sa ikkagi juba kirjutad, on ju, sa ei kirjuta ju seda i-ga mitte kunagi, et ei tule ettegi, et sa kirjutaksid i-tähega lihtsalt, eks ole, jotiga käib ju jõgi, on ju. Ja kui sa kirjutad i-ga ja kõhiga, et nagu siis tekkis selline tunne, et issand, et mis see nüüd siis on. Kas tal ongi siis vaja tegelikult pähe õppida või? Jah. Kõik need sõnad nad peavad lugema. Mis meil põhiline, mis meile psühhiaater kogu aeg korrutas ja logopeed, et hästi palju lugeda. Ta loebki, ta meeletult, ta armastab raamatuid väga, igas keeles seal lugeda neid erinevaid, on ju. Et selles mõttes, et tema hakkas hästi palju lugema kogu aeg nagu. Aga mis oli huvitav, ta ei suutnud lugeda neid raamatuid, mis talle üldse natukene ei meeldi. Näiteks kohustuslik kirjandus, eks ju. Antakse ju lastele ette, et seal on ju ikkagi raamatud, mida sa pead nagu lugema, eks. Ja siis loeb, ta ei saa mitte midagi aru, mida ta loeb, sest et talle see ei meeldi juba ja ta enam ei tahagi seda lugeda siis ju. Kas see on pigem seotud siis nagu isikulise poolega, et ei meeldi ja see jonnakus seal taga või siis on see seotud ka selle erivajadused? See on arusaamatus. Kui sulle ei meeldi, siis nemad ei saa ka aru enam juba sellest. Sealt tekib nagu, kas see seos on kuidagi selle erivajadused? Jaa, sest et kui meie loeme, kui meile ei meeldi, siis me ikkagi nagu ju jätame, eks ole, jaa. Aga nendel on kohe see, et kui nendele see raamat on selline arusaamatu ja nendele see teema ei sobi, ei meeldi sealt üldse, siis nendele ei haaku kuidagi see üldse sinna. Ja jumal tänatud, et meil olid koolis, tulid peale 5. klassis vist oli tal, tulid hästi ägedad noored eesti keele õpetajad. Ja kellega ta suutis nii kaugele minna, et ta nagu palus sama kirjanikke, aga erinevaid raamatuid. Et mis oleks siis nagu ütleme selle klasside ütleme siis nagu normkirjandus, eks ole, aga lihtsalt, et ta saaks valida ka erinevate raamatute vahel ja see aitas väga hästi kaasa. Et luges väga meeleldi ja sai aru ja suutis teha kokkuvõtteid raamatutest. Et nagu see läks nagu väga hästi. Et mis ta suutis nagu siis õpetajale põhjendada ära selle, et miks ta nagu tahab seda, eks ju. Aga kirjutamise poole pealt on jah see, et minul on tegelikkuses on siis laste isa ise on düsgraafik, oli kooli ajal praegu vähem,
Et see ongi tegelikult päritav. Minul on siis veel kõige vanem õde, seda ma mäletan väga hästi, neid jutte nagu selles mõttes, ta on 56 praegu, et temal praeguseks ütleme, ta kirjutab väga hästi, see on ära õpitud kindlasti juba kõik nüüd selle aja peale ja mu noorem õde on, temal on siiamaani, ta on 47. Et temal on ikkagi veel küljes, täitsa saab aru. Aga see vahe on siis selles, et miks mõnel see jääb ja mõnel see nii-öelda areneb ja saab nagu hakkama, on sellest, kuidas ta sellesse panustab, see õppimisse või? Just, täpselt ja lugemine. Et mida rohkem düsgraafikud loevad, seda rohkem nad suudavad ja nad peavad häälega lugema, nad ei tohi lugeda silmadega, nad peavad lugema häälega sõnad välja ütlema, eks ju. Et see on nendel nagu hästi oluline. Et ja mis veel kindlasti, kui lapsed saavad düsgraafia diagnoosi, et hakata sõnumeid kirjutama, mitte rääkida telefonis MS-iga või no üldse nagu selles mõttes. Minul vanem tütar elas juba siis eraldi Rakveres ja siis hakkas õed hakkasid omavahel kirjavahetust pidama. Nad kirjutasid kirju üksteisele, et ta arendaks nagu seda düsgraafia poolt nagu, et ta paneks ennast siis nagu proovile ikkagi paremini kogu aeg õppida seda kirjutamist juurde, sest et düsgraafikutel on ka käekiri väga kole. Sealt välja lugeda on tihtipeale väga raske. Meie tegime jälle sellega tööd, meeletut kirjatehnikat harjutasime kogu aeg, et no ma üldse ei imesta, et ta vaimselt oli väga selline tasakaalutu vahepeal, sest et kui olla puberteedi heas sellises õrnas eas, kus on tegelikult kõik nii teistmoodi, siis meie käisime teraapiates, me käisime kogu aeg logopeedi juures, me läksime jälle sinna kuskile, siis me läksime jälle mingisuguseid eratunde võtma kusagilt, eks ole, sellepärast, et saaks jumala eest paremaks midagigi. Et me oleme nagu nii meeletult palju pidanud kogu aeg selle nimel nagu töötama. Et selline kui mõelda nagu sinusugune vanem on nagu siis ideaalne sellise erivajadusega toimetulekuks. Peab olema, et vanem peab hakkama nagu selles mõttes sinna enda aega kogu aeg panustama. Et jumala õnne, et mul oli selline töö, et ma sain selle kõrvalt niimoodi sõita, et ma õppisin tollel ajal professionaalseks tugiisikuks, et ma teadsin, mis on need igas, ma sain küsida enda õppejõudude käest kogu aeg, mis asi see on, mis see nüüd võis olla, eks ole, et mul sellele ajale tuli kokku kõik see korraga nagu, et ma sain nagu hästi palju ise informatsiooni nagu kõrvalt juurde, et mis aitas mul nagu sellega tegeleda, et ma arvan, mitte ei arva, vaid ma olen kindel, et ma oleksin väga läbi põlenud, kui mul ei oleks olnud tollel ajal seda õppimist iseendal nagu ja seda arenemist, et lihtsa emana lihtsalt toime tulla sellega on keeruline. Selleks on ikkagi vaja väga palju empaatiat ja kannatlikkust. Viia teraapiasse. Me käisime lapsega, isegi ta oli 10. Me käisime Marissa juures Tartus, käisime hüpnoosi saamas. Sest et tal oli juba tekkinud see ärevused ja kõik nii suured, et ma ei osanud enam, ma ei saanud abi lihtsalt, ma ei osanud enam mitte midagi teha, sest et iga asi tekitas tal kogu aeg ainult hirmu, stressi, muret. Nagu... See oli siis sellest, et tekib nagu piinlikkus teiste ees või? Ja, et nagu selline häbi. Ta oli saanud seda tunda klassi ees lugedes. Et kas ta sai ka nii-öelda, mida rohkem ta õppis, sai selgemaks, siis ta sai ka selliseid eduelamusi? Jaa, see tekkis juba päris lõpupoole seal ikkagi a la 7.-8. klass, et sinna juba siis, kui ta oli saanud tugevaks. Vaat siis, kui ta oli suutnud kasvatada endal selle kihi. Ja see kiht oli siis see oskus lihtsalt? Oskus olla üle teistest. Et see vaimne pool või? See kiht. Kuidas see vaimse poole kihi saavutasite? Ta käis ratsutamas. Ta ratsutas alates 2. klassist kuni siis 9. klassini käis ratsutamas iga nädalavahetus. Siis ta mängis alates 1. klassist muusikakoolis Kannelt. Ta joonistas ja ta armastab laulda siiamaani. Et tal oli see hästi tugev. Tantsimine, laulmine, kõik see pool oli tal nagu hästi selline tugev, mida ta ka kasutas. Et see aitas tal see kandle mängimine ja kõik see hobuste see
paitamine, hoolitsemine, kõik see ratsutamine, et see aitas tal nagu seda tasakaalu viia ja siis ta suutis ka võtta vastu seda välismaailma, seda negatiivsust. Ja pluss siis veel lisaks sinna juurde sinu nii-öelda see mõistmine. Ja mina ja kinnitasin ju kogu aeg talle seda, sest et nii kahju kui see ei ole, siis vanemõde ja siis isa ei olnud seda meelt, et tal on midagi viga, ära hellitatud, mis iganes. Seal on nagu raske on toime tulla, osad on sellist tüüpi inimesed, kellel on võib-olla keerulisem toime tulla, mingi kas, ma ei taha öelda nagu kas defekt või teistsugune olek või mingisugune, mis võib tekitada ju nagu temas endaski tekitas nagu häbi. Sest et vanem tütar oli läbi kooli 5, tal ei olnud ühtegi defekti. Ma ei tahaks seda defekt, aga see on selline nagu ühiskonna poolt loodud defekt. Selles mõttes, et egagi tal ongi nagu ühiskonnal defekt. Ja temal ei ole, eks ole, selles mõttes, et me oleme ju kõik milleski erinevad ja see on okei. Aga lihtsalt see, et kui on kellelgi midagi raskust või raske toime tulla, siis see toetamine on keerulisem, kui et see, mida keegi arvab. Mida keegi nüüd minust arvab, kui mu perekonnas võib-olla on. Et vanemal öel nagu see, et kui mina olin ju nii tark ja mina oskasin ja mina tegin, eks ole, ja kõik kuidagi nagu selline, et siis, et kuidas tema ei ole või et nagu selles mõttes, et poeg on nagu pojad ikka selles mõttes poisid, et ta on väga tubli ja tark selles mõttes, et tal ei olegi nagu probleemi, tema tegi sporti väga korralikult, mängis korvpalli kuni täisealiseks saamiseni, siis ta lõhkus põlved ära omal. Vist ei tohtinud lihtsalt rohkem, aga jah, et see selline halvasti ütlemine näiteks poolt või siis nagu selline nähvamine, kui ta valesti kirjutas, et ta ei mõista nagu teda, et see oli nagu minul emal nagu oli nii raske ja mina pidin siis nagu olema talle kogu aeg see tugi, et talle kinnitama, et ei ole midagi tegelikult, et ära, ja siis kordasin mina neid sõnu, mida koolis öeldi, ära pane tähele. Ja, see on nii kuidagi... Et ma praegu tagantjärgi seda mõtlen, et kui palju kordi ka mina talle seda ütlesin, aga ma püüdsin sinna juurde ka teise selle teksti veel juurde tuua, eks ole, et miks ma ütlen, et ta ei paneks seda tähele, et mitte lihtsalt ainult sellega, et teda kõrvale nagu eirata, vaid et me ei saa siis seda õde enam teistmoodi muuta, on ju, me ei saa talle selgeks teha, et sul on see, et tema arvamus on see, et kõik peavad olema nii targad ja oskama kirjutada, eks ju, et aga mis need võimalused siis ongi tegelikult ju mitte tähele panna, ongi nagu ignoreerida, ehk et mitte võtta endale sisse. Sa pead endale kasvatama sisemise jõu, et sa oled sellele vastu või hakkad sellele vastu, et sa ei lase endale teda ligi. Mõnes mõttes ära pane tähele nagu tegelikult on ka nagu osaliselt õige, on ju, et mitte lasta ennast mõjutada. Just, et sa ei tohi üldse nagu, et sa pead suutma olla nii tugev, sa pead olema hästi tugev inimene ja noor või laps, et sa seda ei märkaks nagu, et ta jälle sulle märkuse teeb või ütleb näiteks, et ka praegu, kui tütar on 31-aastane vanem, ta võib ka praegu teha märkuseid. Et see on nagu... Aga ongi siis sellest, et ta on kuidagi nagu piinlik või raske aru saada või mõista empaatiavõimet võib-olla vähem? Mis on vähem, ka ju... Ja selles mõttes küll, et tal on nagu vähem nagu selles mõttes, et teistmoodi ikkagi. Et kuigi tal on endal juba ju lapsed, ma olen ju 3-kordne vanaema selles mõttes, et vanem lapselaps lõpetab kohe lasteaia juba ja et kõik tegelikult see tee on meil alles ees, mis nende, mis lapselastega tuleb, eks ole, me ei tea. Et samas kunagi oskan ette aimata, sest ega mina ei aimanud veel 1. klassis, et mul selline teekond ette tuleb. Aga seda ei saa nagu juba lasteaia eas kuidagi, seda ei saagi enne. Sest et nad ei oska niikuinii kirjutada. Selles mõttes, et mul praegu me lapselapsega kirjutame, siis tal on vahest sellised naljakad sõnad, et ega seal ei saa mitte midagi aru veel praegu, et ongi, see on see aeg, kus ta peab hakkama mõistma ja oskama juba kirjutada, on 2. klass. Kus hakkab see nagu välja kooruma nagu see põhiline, kõik see protsess, et nagu sellest, eks. Aga mina olen nagu selles mõttes kinnitanudki ja ma olengi päriselt ka nagu oma noorema tütre, ma olen ka teiste laste üle uhkes, nad on väga kaugele läinud ja saavutanud kõik, eks ole, väga tublid, aga just tema üle, sest et tema on pidanud selleks väga palju vaeva nägema. Ülipalju, lihtsalt ülipalju. No
see võib-olla siis ikkagi oleneb väga palju sellest, milline on see toetajaskond, et kui sina nii palju toetad, kas sa olid selles toetuses siis lisaks nendele spetsialistidele muidu, kes sind siis toetas? No just oligi see kõik see, et ma õppisin ja mul on väga hea sõbranna, tal on endal 2 erivajadusega poega, kellega mina tegelen et tema on nagu sellel hetkel mina juba olin temaga siis tuttav ja hakkasin tema lastega tegelema, siis tema on nagu ka väga tark ja andekas inimene. Siis tema on olnud mulle nagu eeskujuks oma igasuguste õppimiste ja tegudega ja sellega, kuidas tema tegeleb ja mis tema teeb, ta töötab ka sotsiaalvaldkonnas, et ta on nagu selles mõttes jube suur eeskuju mulle oma nendes tegemistes praegu, kui mina tegelen samamoodi erivajadustega ja kõigi sellega, eks ole, siis tema ja kindlasti kõik see, mis ma nagu siis sain nagu sellelt ühiskonnalt siis nagu vastu selle, et ma ise õppimas käisin just sellel ajal. Võtsin erinevaid koolitusi kõik erinevatele erivajadustele, mis üldse nagu lastel ja noortel saavad olla sellised lihtsamad, see ATH just, eks ole, autismiga, mis kaasnevad, kõik see düsgraafia tollel ajal määrati puude alla, eks ole. Et praeguseks ei ole selles mõttes, et düsgraafia puue võeti ära, ta oli vist 7. klassis. Siis kadus see nagu selles mõttes, siis ta enam nagu puudena kirja ei läinud. Et sinnamaani veel oli, et siis me saime rehabilitatsiooni alusel teenuseid. Aga siis ta kadus ära, sest et siis hakati kärpima ju kõiki neid puude taotluseid ja kõike neid asju, et siis läks keerulisemaks, sest siis sa pidid ise leidma ressursid, et saada spetsialistide juurde. Kuidas see, no nüüd ka tegelikult sa õpid ju kogemusnõustajaks ja sa töötad erivajaduste lastega koolis on ju, et räägi sellest lähemalt, et kuidas see nüüd on see? Mina olen 6 aasta Näpi koolis, see on hariduslike erivajadustega laste kool. Ma olen olnud algklassides, kõik need esimesed 4 klassi ja nüüd praeguseks olen siis 6. klassis. Et see kool on selles mõttes, et ma soovitan oma klientidele, kui mul käivad kogemusnõustamises, eks ole, et kelle lapsed on siis nagu ka ju erivajadustega ikkagi ja et kuhu alla nad siis nagu kuuluvad, kas Porkuni, kus on raskema toimetuleku selle erivajadusega lapsed või siis selle väiksemaga, kus saavad nagu ise hakkama. Et meil on seal väikeklassid, seal on olemas õpetajaabid, abiõpetajad, siis on tugiisikud, siis on sotsiaalpedagoog, seal on õppejuhid. No meil on nagu ülisuur meeskond, kes tegeleb nende lastega. Et kui klassis on isegi 8 last, siis selleks sul on veel eraldi klassis on spetsialistid veel olemas peale õpetaja, kes aitavad nagu sellele klassile kaasa toimima üldse. Et ei ole niimoodi, et sul on 8 last õpetaja ja sa pead hakkama saama. Et sellepärast ütleme, et see hariduslike erivajadustega laste kool, et sellest koolis saab ka minna edasi ka selles ametikooli. Et see ei ole alati see, et sa kuhugil enam edasi sealt ei saa, et see ongi sul kõik nagu, et oleneb sinu sellest õppekavast, mis on sulle määratud, lihtsustatud õppekava, riiklik õppekava, eks ole, need on erinevad ja Porkuni kool on siis see, kus on juba toimetulek, see on ikkagi see päriselt, kus nad ei saa õppetööga üldse hakkama, et siis nemad õpivad ikkagi juba täiesti nagu täitsa erinevate metoodika alustel, eks ole. Et need on, vanemad ei peaks kartma neid koole. Et võt see on puudulik, et näiteks seda ju ei reklaamita, seda ei räägita mitte kusagil. Et mina kartsin ka 6 aastat tagasi sinna kooli väga minna ka tugiisikuna sellepärast, et ma isegi ei osanud ette aimata, mis mind ees ootab. Kunagi öeldi lollide kool. Ja, aga tegelikkuses on lollidest asi väga kaugel. Et seal on väga tublisid lapsi, väga tarkasid lapsi on seal koolis nagu, et seda ei saa niimoodi üldistada, et see on lollide kool, et nagu selle kohta vanasti öeldi, on ju. No ilmselt jällegi see, et kui on natuke erined ühiskonnas millestki või nagu oled sellise, et see puue või tegelikult on seda nagu nii halb, seda tegelikult võiks juba tänapäeval hakata mõtestama, et see on lihtsalt, inimesed on nii erinevad ja see erinevus ei tähenda seda, jällegi tal on midagi muud antud. Öeldakse ju näiteks niimoodi, et kui kellegi kaob nägemine ära, tal juba ju palju tõhusamaks läheb kuulmine või jah, et need tajud on teised, et võib-olla seal samamoodi. Ongi, sest et eile õhtule ma ei tea, kuidas mulle see tekkis, nagu see selline seos või mõte nagu
lapselaps magas pimedas toas täiesti, eks ole, selles mõttes, et ma läksin ju tema juurde, seal olin. Ja kuidas tegelikkuses ka tavainimestel muutub see, et kui sa oled pimedas ja kuidas sa hakkasid kuulma muid asju nagu. Et kui teravaks lähevad muud nagu sellised tunde, need meeled ja kõik, et mul eile õhtul hästi kummaline, kuidas mul selline seos nagu tuli lihtsalt eile nagu järsku meelde, et appikene, et kuidas tegelikkuses tunned seda nagu seda pimeduses, seda sellist. Jah, et kuidas mingi meel läheb erksamaks või tugevamaks. Et tegelikult jah, et kurb on selline suhtumine meil, aga eks see aga meil on Rajaleidja on nagu selles mõttes üli arenenud. Et kui kunagi nad tegid ainult väikseid märkuseid laste jaoks, näiteks seal mingid probleemid on ju, siis nüüd nad teevad väga põhjalikult. Nad ikkagi sööbivad sinna sisse, nad arutlevad vanemaga, nad arutlevad võrgustikust veel kellegiga, näiteks mina käin kaasas tihti vanematega. Et võib-olla vanem ei oskagi mingit asja välja tuua, mida mina näen, eks ole, tänu sellele kogemusnõustamisele. Ja nii me oleme saanud palju häid tulemusi tänu sellele. Aga vanemad ise, see on raske, aga seda peab nagu rohkem uurima ja kuna meil ei paku keegi neid võimalusi. Kas need teised vanemad ka on sama entusiastlikud sellel teemal või huvitatud või niimoodi, et seal on ju tegelikult vaja teiega nii-öelda minna kogu mul on väga palju edulugusid vanematest, kes on hästi tublid. Mul on nagu ülihea meel, mul on ühe autisti lapsega ema on nagu super, lihtsalt tunnen enda ära, kuidas ta ajab, ta otsib kohti, kuidas paremaks saada, mis lapse jaoks teha nagu selles mõttes, siis on ühe väikse tüdruku ema on nagu selles mõttes, et 4-aastase tüdruku ema on ka samamoodi jälle muudkui teeb ja otsib, et kuidas saada nagu mingid abi, eks ole, ja et nagu üliägedaid lugusid on, et ei ole alati kõik sellised, et ükskõik kuidagi, ja kui ma alustasin 11 aastat tagasi ühe väga raske ATH perega, kus kõik olid käega löönud sellele perele, et temal olid taust on väga kehv, ütleme, aga selleks hetkeks ta oli nagu ennast järje peale saanud, on ju, ja siis poeg oli väga raske ATH ja kuidas teda kiusati, kuidas oli kogu aeg koolis, oli tõugata, lükata, siis praeguseks on see noormees 20-aastane. Ta on väga äge noormees, teeb tööl, ema sai ennast korda, ta teeb tööd, tal on nagu selles mõttes, et minu üks suurim eduelamus nagu. Et mis on nagu korda läinud, ja raskeid asju on ka ikkagi selles mõttes, et kui ikka räägivad mingid väga keerulisi asju ja siis mõtled, et kuidas saaks aidata, et jumal küll, et tahaks ju midagi ära teha nüüd praegu, eks ju. Mis aitaks tegelikult ühiskonnas, kui sa ise mõtestad selle peale, et mis praegu täna on just puudu või mis aitaks nii-öelda seda just selle erivajadusega lastel ja nende vanematel paremini ja kiiremini saada seda eduelamusi ja arengut, et koolidesse vaimsed terviseõed. Okay. See oleks minu üks ideaal, sest et kui ei ole vaimse terviseõdesid, minul on olnud tütred üliägedad inimesed, super lihtsalt, ma olen nagu nii tänulik, et nagu ma neid tänan tõsiselt selles mõttes, et nad on olnud nagu mul sellised, kes mul on vedanud, ma arvan. Et just vaimse tervise õed. Ja, sest et nemad on need, kes hakkavad sealt edasi pusima. Nemad aitavad sind nagu sellel kaasa, et kuidas saaks nagu paremaks, mis me peaksime tegema. Nad märkavad vanemas selliseid asju, mida vanemad ise ei tea, ei oskagi isegi tähele panna. Et nemad on nagu need, kes saaksid hakata abistama edasi peresid ja ütelda neid märksõnu, mis nad tegema peaksid. Aga kuidas praegu nendeni ligipääs on või kuidas nad praegu selle vaimse tervise õeni jõutakse? Väga keeruline. Mis selle keeruliseks teeb? Miks? Neid ei ole. Neid ei ole, lihtsalt ei ole. Ma ütlen päris ausalt, et mul viimane eilne klient Rakveres, ta on 3 kuud oodanud ja ta ei saa veel. Ja tal on hädasti, tal on nii väga vaja, tal on suitsiidne 14-aastane, tal on nagu ATH, tal on 5 last kodus, ta on ülitubli ema, ta tahaks teha midagi, aga ei ole inimesi, kuhu minna, mida teha. Aga kuidas meil on selle vaimse terviseõega tasulised või lihtsalt ei ole? Tasulistele on võimalik saada umbes 2-3 nädalaga.
50 eurot on meil 50. Jõhvis, ma tean, aga Tartusse ma isegi ei tea, et kuidas veel sinna saaks. Aga meil on kohal Jõhvis on Corrigo keskus on, kus ma käin ise ka. Et seal on nagu viimane kord mina sain 2 nädalaga sain ühe kliendi sinna 50, kellel on võimalik. Enamus, aga see üks seanss siis 15 minutit on ainult see. See on ainult 15 minutit. Kuidas selle ajaga üldse, kas muidu ongi see vaimse tervise ka ikka 45 minutit, ikka on akadeemiline aeg on nagu tegelikkuses. See 15 minutiga mina tean, nagu ma mõtlen ise, ma saan öelda tere ja taega. Vanem peab vuristama, suutma ette nii kiiresti kui võimalik oma mure. Aga selle ajaga, mis see järgmine samm siis oleks? Mis see siis vaimse tervise õde siis teeb sellest jutust siis niinimetatud kokkuvõtte. Siis ta annab selle edasi psühhiaatrile. Kui ta suudab sellest välja lugeda nüüd mingisugused probleemsed kohad, siis ta suudab selle psühhiaatrile edasi anda, et psühhiaater võtaks selle pere vastu. Aga kas saab ka nii, et otse psühhiaatri juurde minna? Minul kogemust ei ole sellist, et ma peaks otse psühhiaatri juurde minema, sest et täiskasvanutega see vist toimib. Ma olen saatnud endal vanemaid siis ühesõnaga, eks ju. Aga laste puhul on ikkagi, käib see samm-sammult, et otseselt psühhiaater kohe nagu ei võta. Et enne seda peab läbima vaimse tervise kabinetti, et seal arutleda läbi, kaardistada ära ja siis läheb see psühhiaatri juurde edasi. Okei. Ja siis need vaimse tervise õdesid siis... Neid on nagu, nad on kulla hinnas praegu. Tõsiselt, ma ütlen päris ausalt sellepärast, et mina ise olen käinud Põlva haiglas. Ma elan, eks ole, Ida-Virumaal ja ma sõidan sinna peaaegu 3 tundi, aga ma olen käinud, talvel olen käinud sinna sõitnud oma lapsega ka. Mis piirkonniti siis kõige rohkem nüüd saadaval on, kui sa tead? Mina olen Tartus käinud, mul on kogemus Tartuga ja Jõhviga. Rakveres olen väga vähe kasutanud seda. Kas nad võtavad ka online teel? Ja saab teha ka seda. Saab teha online teel. Et see oleks ka võib-olla siis kasulik, eks just, ju? Aga see on ka 15 minutit siis või? Ja ikka, sest kui sa saad selle kiirvisiidi endale, leitakse sulle auk, siis on 15 minutit. Aga kas tasulisi ka pikemaajalisi? Kindlasti on olemas, aga see on ka kindlasti jälle kallim teenus, sest et see 15 minutit ongi ju 50 eurot, eks ole. Ja ütlen päris ausalt, et enamus peresid, kes on ikkagi, kelle lapsed on erivajadusega ja nii, minu kogemus näitab ikkagi seda, et ega siis ka selles mõttes, et ega nendel ei ole ka see finantsiline pool nii lihtne, et nad saaksid seda endale kõik lubada. Neid peresid on ikkagi vähe. Aga kui nad ootavad selle järjekorra ära, saavad seal mitmete kuude pärast selle tasuta, siis eks ole, mis sealt siis edasi? Mis sealt edasi hakkab saama, kui nad on saanud selle esimese sammu tehtud? Kas siis see läheb kiiremini? Täpselt nii, nagu ma ennem ütlesin, et kui see vaimse tervise õde on selline, nagu meil on vedanud jälle, eks ole, ma pean kinnitama, et on nagu tegutsenud, siis võid sa saada psühhiaatri vastuvõtule 6 ajaga. Et nagu sealt oleneb ka siis sellest oleneb raskusastme selles mõttes, nagu mul oli väga keeruline perekond, oli mul kogemus nõustamisest päris algusest peale, et nendel oli väike poeg, kellel oli autismihäire muidu, eks, aga tal olid ka kaasnesid igasugused hüsteeriad, peksmised, selles mõttes kõik hirmsad asjad üldse, mis kõnehäire, mis olla võib. Ma sain pere Jõhvi vaimse tervise vastuvõtule ja nad said õnneks 2 nädalaga said ka psühhiaatri vastuvõtule, sest et see noormees näitas ennast seal vanemal polnud vaja rääkida. Ta oli kaasas, eks ole, kuna pole seda last niikuinii kuhugi jätta ju. Ja ta näitas kõik selle ära, mis ema oleks pidanud rääkima hakkama. Ja tänu sellele nad said nii kiiresti abi ja nüüdseks on ravimid noormehel, sellel väiksel poisil peal ja ta saab toimetada. Ta saab käia erivajadustega rühmas, hoius, eks ole, et teda saatakse võtta vastu, sest et ta enam ei ole vägivaldne. Et tegelikkuses neid asju on nii palju. Ja kui paljud jäävad ilma abita. Et täpselt seesama see noor 14-aastane, kellel on suitsiidimõtted peas, et tal on abi vaja, eks ole. Et ta minu juures käinud, me oleme rääkinud, aga mina ei oska ju sinna süüvida nendesse kõikidesse sisse, et ma ei ole, et ikkagi
et on vaja keegi, kes temaga tegeleks süvitsi ja saaks aru sellest, et vaimse tervise õde oskab küsida nii kavalaid küsimusi, mida ei oska vanemad endale ette kujutada, et sealt tuleb välja ikkagi väga-väga selliseid asju, et ma olen ukse taga istudes näinud emasid kabinetist välja tulemas meeletult ise nuttes sellepärast, et talle on öeldud otse välja, et milles võib olla probleem üldse, eks ole. Et noh, ma räägin, et meie need vaimse tervise õed on kullahinnas ja ma ei tea, tulge kusagilt jumala eest nagu meile siia õppige ja noh. Aga kui nüüd jõutakse sealt edasi sinna psühhiaatri juurde ja mis need sammud veel edasi? Siis on psühhiaater teeb juba kokkuvõtted sellest, eks ole, mis tema nagu näeb sellest ja siis olenebki sellest, et kas määratakse siis puue lapsele või siis noorele juba siis see töövõimetus, alates 16 on ju lastel nüüd juba niinimetatud töövõimetused, enam 16-aastane kvalifikatseerub täiskasvanu alla, läheb Töötukassasse omale siis seda töövõimetust juba siis nagu tegema, eks ju. Ja siis sellest olenebki ju teenuste saadavus. Kui sa oled puudega, on sul töövõimetus, siis sa saad rehabilitatsiooniteenuseid. Et siis on sul võimalik saada tasuta ka teatud asju. Et lastel on seal siis, eks ole, tegelusteraapia, loovteraapia, füsioteraapia, muusikateraapia, noh, selles mõttes eripedagoog, et kõik need asjad on selle rehabilitatsiooniteenuse siis komplektis nagu sul. Et enne seda, kui seda rehabilitatsiooni saada, enne on vaja teha siis see ikkagi see, ütleme, et siin peab ikka, kõik peavad sind ikka üle vaatama. Et komisjonis käima ja noh, et see nii lihtsalt ei lähe, et sa lihtsalt saad seda. Aga minul tütar siis pole saanud seda ju alates siis 9. klassist, eks ju, et me oleme ise nagu selles mõttes, et kas oli siis sellest, et see saavutas nagu edu või arengut? Kuna puue võeti ära. See oli lihtsalt see, et see puue võiga, sa ütlesid enne. Et nagu sellest, et siis me hakkasime ise otsima ju selles mõttes lahendusi, et ta käiski, meil on kohalik üks teraapiatuba on Lüganusel olemas, mis on väga äge, mis aitab nagu seal on võimalik rääkida, arutleda ja saada nagu selliseid mõtteid sealt, et kuidas siis endaga toime tulla ja noh, siis leida nagu ja õnneks praegu siiamaani see 3 aastat, mis ta käis Waldorfi gümnaasiumis, on tal olnud kõrval psühholoog. Seal koolis on olemas koolipsühholoog, et see on nagu üliinimene, see oli see psühholoog, kelle ta leidis 2. klassis ja vahepealsed aastad nad siis ei näinud. Noh, selles mõttes, et kohtusid võib olla vahest kuskil Rakveres, aga siis kui ta läks sinna Waldorfi gümnaasiumisse ja siis tuli see psühholoog sinna kooli. Nii et meil vedas väga-väga nagu. Kui palju oli seda psühholoogi nii-öelda, kui võtta nagu nädalade kaupa, et nagu näiteks nädalas tema toetust vaja? Iga nädal ei saanud loomulikult, aga me leppisime kokku, et siis, et kui ta tunneb ennast väga õnnetuna jälle, kui tal need nutmise hood peale tulevad ja tal on see nutmise probleem on nagu üks kõige hullem, et ta võib nutta näiteks mingite selliste asjade pärast, mida ei pea üldse muretsema, aga tal on see olek selline lihtsalt, et ta nii muretseb üle juba, et kuna ta on tunda saanud seda, et midagi on halvasti või on pahasti, eks ju tal, et siis ta peab nagu nutma kohe. Et siis ta käis selle psühholoogi juures, et nad leppisid kokku, ja siis ta sai nagu abi või kui tal oli tundides väga raske, kus ei mõistetud teda näiteks, eks ju. Sest et ta ei tohtinud või ei tohi praegu välja näidata gümnaasiumis, et sul on sellised defektid. Et sellest ühiskonnas on päris keeruline sellega nagu toime tulla, et ühiskond näeb, et see on defekt ja siis, kui sa seda nagu välja näitad või et siis sa tegelikult oled koheselt selline rumal või loll, ja siis sa oled kehvem ja siis sind nii-öelda vaatataksegi viltu, ehk et ta saab siis ka sellise nagu hülgamise on ju mõnes mõttes, et see on selline väga vaimne. Ma pidin isegi gümnaasiumi teises, see oli siis 11. klassis ühe kirjatöö alla õpetaja kirjutas, et nii vigane töö oli selles mõttes, eks ju. Ja siis kui laps läks ütlema, et aga mul on nagu düsgraafia on ju, ära poe sinna taha. Ja siis ma küsisin pärast õpetaja käest, et kas ma pean tulema tooma teile spetsialistide tõestuseid järjekordselt, et näidata teile, et tegelikkuses on olemas. Et mul oli nii kurb nagu, et tehti nagu nii suurt ülekohut sellega, et õpetaja ei tahtnud gümnaasiumi astmes aru saada, et see ei ole üle läinud, vaata, et see ei lähe niimoodi üle lihtsalt, et kui ta lõdvaks laseb, et ta
ta ei tohi lõdvaks lasta ennast, et kui ta ei mõtle kogu aeg kaasa, mis ta kirjutab, et kuidas see sõna on, mismoodi see lõpp on, mis selle algustäht võiks olla, noh, et kui sul kogu aeg su aju ei ole töös, siis sul läheb valesti. Kuidas õpetajad võiksid reageerida tegelikult, mis aitaks? Empaatia, ainuke asi, seal ei aita nagu mitte midagi, püüa olla mõistlik, mine kaasa, toeta seda noort. Ma saan aru, tema tahab ka ülikooli minna, ta tahab sotsiaaltööd õppima minna, et tal on see praegu ees kõik, et ma käisin ju koolis ka küsimas, et mis meist saab praegu siin gümnaasiumis on ju, et kui te tahate normaalselt lõpetada ilma mingite märgeteta, meile ärge mingid pabereid näidake, me ei taha mitte midagi, see ei kuulu. Aga tegelikkuses on 2008 aasta välja toodud, et kui eesti keeles on õigekirja probleemid, kui sul on düsgraafia, düsleksia, et siis sa võid valida eesti keele asemel isegi teist riigieksamit. Aga meil ei lubata seda teha. Ma pole kuulnud sellest mitte kunagi, et keegi oleks seda kunagi valinud, sest et edasipidine koolide sisseastumine ju oleneb sellest. Et üks ümmargune tegelikult ju. Tegelikult pead siis nagu varjama. Jaa. Et see, et minul tütar on düsgraafik, siis seda tema peab varjama, mina pean varjama. Et praegu ma teen võib-olla karuteene sellega, et ma räägin sellest avalikult on ju. Sa aitad nii palju ka teisi, tegelikult see info, mida sa praegu jagad, on nii paljudele vajalik. Et vanemad peavad olema tugevad selle najal, et ei tohi alla anda selles mõttes, et toeta ja räägi ja mis siis, et ta on juba suur inimene, et 19 saab kohe, eks ole, või 20 vahet pole, et ta läheb ülikooli, siis vanema toetus peab ikka jääma kogu aeg, et tal oleks tugev seljatagune. Et samas võiks ju olla aktsepteeritud, et isegi kui on midagi kas on öelda aga nagu mingi defekt nagu või see, millega on raske endal nagu toime tulla ühiskonnas, et sind sellega siis ei hüljata, vaid seda toetatakse ja ka mõistetakse ka tegelikult selle taga, et kui seal taga on nii tugev toetus ja et kui ta on nii palju juba õppinud, et siis tal on ju väga suur nagu ka selline võime õppida edasi, et kui ta on siiani ta soovibki nii väga, eks ole, ta tahaks tööd lastega kindlasti teha. Ta on kõik suved ja talved käinud Kivõli seikluskeskuses tööl, sellepärast, et see on see keskkond, kus käivad inimesed, lapsed, see saab neid juhendada, eks ole, nendega tegeleda. Ta tegi sotsiaalpraktikat, tegi gümnaasiumis, võttis endale selle kõik erivajadused samamoodi. Kuna ta on ju kõike kõrvalt näinud, eks ju, selle keskel kasvanud kogu aeg nüüd. Ja eks tal on ka kindlasti väga suured oskused seda tööd teha. Ta käis töövarjupäeval, käis sotsiaalvaldkonnas kohe täiesti oli kohal, vaatas kõiki külgi sealt nagu, et kuidas see kõik toimib, eks ole. Ja samamoodi, et need oskused, et kuidas tema saaks aidata teisi noori, selles mõttes, et ta ju abistabki tegelikult praegu. Tal on oma tutvusringkonnas, on noored, kes tema käest nõu küsivad, kellega ta saab rääkida sellest, kellel on vaja abi. Ja tegelikult, kui nii vaadata, siis ühtepidi võib ühiskond näha, et on mingi defekt, aga teisipidi võiks ühiskond näha, kui võimekas on üks laps või sest et me saime hästi suure abi, saime siis sellest eelnevast koolist, siis kui me käisime kuni 9 klassini, eks ole, ühe Kivõli koolis, siis direktoriga ühel ümarlaual, ta oli väga-väga empaatiline direktor võrreldes klassiõpetajatega, kellega oli probleeme, siis tema tõi lapsele mulle üliägeda näite. Kui arutlesime järjekordset eesti keele läbikukkumisi seal, eks ole, selles mõttes, et tasemetöö ja kuidas seda hinnata ja mismoodi. Ja siis olime ümarlaual seal koos ja siis tüdruk oli ka ja siis direktor ütles talle, et tead, sina oskad tantsida, laulda, joonistada, kannelt mängida, ratsutada. Sul on palju sõpru, sa oskad organiseerida väga ägedaid mänge, kõike teha, et sul on nii palju erinevaid oskuseid. Ja siis direktor, aga mina oskangi ainult eesti keelt. Et ma oskangi õigesti kirjutada. Aga mul ei ole neid teisi oskuseid, mis sinul kõik on. Issand, kui imeline välja toomine. See oli nii, mul on eluks ajaks meeles ja selles mõttes, et ma toon seda praegu ka veel tihti näiteks. Et seda on meil ühiskonnas. See üks asi annab noorele meeletut tiivad. Jaa.
mõistmine, et mul see, et üks asi, see, mida ma ei oska, no meil on enamus inimesi ei oska, noh, kui palju meil on oskamatust. Mina ei oska pilli mängida näiteks. Noh, et me ei pea nende normide järgi ju käima ja meil võiks seda empaatiat olla nii palju rohkem, et ka tegelikult õpetajad koolis, ega noh, ta ei ole ju vaja tal seda nii palju nii-öelda lisakoormat, kui et lihtsalt öelda, et ahah, ma mõistan sind, kas ma saan kuidagi aidata, olla natuke mõned minutid seal lihtsalt toetavad sõnad, eks ole, ma saan aru, et seal... Et ei kellaajaliselt, et õpetajad täna, no praegu ma tavakoolides käin vähem ikkagi, ma olen ikkagi rohkem just nende teiste koolide poole peal, siis kellaajaliselt, et kui laps tuleb, palub su käest abi. Et ja me kõik tahame koju minna. Mina töötan kella 8 vahest õhtul, sellepärast, et ma võtan mõne kliendi vastu ja ta tahab nii väga rääkida, sest et tal on nii suur mure ja ma lähen peale koolitööd, veel lähen teraapiakeskusesse, istungi kella 8 mitu tundi nendega koos seal. Et no püüdke natukenegi nagu seda enda seda sisemist tunnet ka kuidagigi, et jaa, raske on, koolis on väga keeruline õpetaja olla. Aga kui sul on need lapsed, kes vajavad natukenegi tuge ja natukene seda toetust, et paremaks saada, see on ju teie edu ja teie kordaminekud ja teie võidud on ju need samamoodi. Mitte ainult siis lapse või selle vanema jaoks. Et nii tugevad, kui on õpilased klassis, nii tugevad on ju õpetajad. On ju tegelikult nii. Aga... jah, et see kooli pool on siis hästi-hästi oluline, eks ole, see toetus ja et iga päev... lapsel oleks hea käia selles koolis, selles klassis, eks ole, et ta läheks sinna tundi, mitte hirmuga. Mitte sellega, et õhtul nutab mitu tundi enne kontrolltööd või seda tasemetööd. See vajadus olla aktsepteeritud ja just nagu toodud välja tegelikult neid teisi külgi, nii nagu see direktor tõi. Täpselt, et see on nagu imeline, et kui neid inimesi rohkem oleks ka tervemad lapsed meil. Aga kui sa nii-öelda oled märganud nende vanemate puhul, et mis vigu nad võiksid vältida või mida nad praegu teevad, mis on sellised põhivead, mida nad tegelikult, millega nad võib-olla teevad hoopis kahju või nad lähevad valet teed või mis oleks sinu nõuanne, mida nad võiksid teha? Üks kõige tähtsam asi, ära halvusta mitte kunagi. Et ära tee seda, et see on nagu kõige hullem asi, mis üks vanem saab teha, et kui sa ei saa hakkama, miks sa ei teinud niimoodi, et kõik see jätta selja taha, et ainukene asi, mis vanem, see on tegelikkuses üks kõige väiksem asi, mida üldse vanem saabki ära teha, olla ainult olemas. Et kui see laps vajab seda sinu nõuannet või sinu tuge, et ära lükka teda eemale. Et see on nagu kõige olulisem, et vanem ise peab olema selle lapse jaoks olemas. See on nagu see... Mul on sama tütre klassiõega oli seesama düsgraafia teema, siis tema sai minult inspiratsiooni, et hakata tegelema oma lapsega. Nad on ühevanused, nad on sõbrannad praegu. Ja see ema leidis seda sama nagu minu tegemistest leidis seda jõudu ja ta hakkas samamoodi toimetama tegema. Et sa mõtled just kõige enam seda toetust või siis seda... innustamist just, või seda positiivsele suunamist või... kogu aeg, et sa pead olema nagu vanematel ei ole aega, loomulikult ei ole, meil see ongi nagu kogu aeg tööl ja kiire ja kõik, eks ju, et mina olen näiteks see, kes ma isegi vabandan, kui ma olen teraapias ja mulle laps helistab ja ma tean, et ta ei helista niisama, tal on vaja mulle midagi ära öelda, mis siis, et ta nii suur on, eks ju, siis ma vabandan, ütlen, teate, et ma võtan vastu, et tõesti, andke andeks korraks, on ju. Ja on vaja see ära öelda, vaata tal mulle ükskõik mingi jama seal või ma ei tea, mis iganes, mingi tühipaljus ütlemine, on ju. Aga kui hästi ta ennast sellega tunneb. Ja samamoodi vanemad kuulake ära ja võtke see nagu... See, et ta 2 sai ja ta ei osanud seda, vahet pole. Sellega ei juhtu mitte midagi. Aga see, kui te selle... See on siis kuidagi selline hirm või keerukus ise laste vanematel toime tulla sellega enda sees. Et siis see peegeldub nii-öelda ka sellele, et kui lapsel on mingi probleem, siis see probleemiga toimetulek on enda sees, lapse vanemal nii keeruline, et ta seda nii-öelda pigem tahab vältida. Ta jääb ta lukus ja ta ei lase sellel välja tulla ja siis ta nagu ei oska ka lapsele toeks olla.
kui ta ise tunneb, et ta on läbi kukkunud, ma olen nii nagu võib-olla ei ole teinud kõik, ma olen halb, ma ei tea, mis need vanemad mõtlevad, no ma tean ju, nad räägivad mulle sellest, eks ju. Aga ka mina olen selles mõttes, et ma ütlen päris ausalt, et nüüd, kui mul pärast lapsed kuulavad seda, siis ma ju vahest ka, kui ta mulle midagi hakkab sealt ruiama ja undama ja jälle keerutama, siis ma pigistan ju hambad risti ja selles mõttes, et tahaks seda raputada, et tule mõistusele. No see on inimlik. aga siis ma võtan jälle kohe selle nii. Jõu kokku, et õige. Ma ei halvustada. Ma pean olema positiivne. Et ei taha, no vahest tahaks, aga ei tohi. Aga seda peab ju tegelikult ka teadvustama, et see ongi keeruline koorem. Jaa, et see on täiskohaga töö. Väga raske. Ma olen ikka selles mõttes, et nutnud ja ikka tahtnud karjuda selle pärast. Jõuetusest. Jaa, loomulikult sellest, et ma ei suuda nagu veel kõike teha või abi anda, nagu ma tahaksin nagu tahaks seda. Veel maksimumi. Just, et tahaks veel paremini aidata. Et neid asju juhtub selles mõttes, et kui sulle tuge ei ole, siis on nagu väga keeruline see kõik. Et tegelikult ka vanematel sellise teadlikkuse tõstmine, eks ole, ja kellegiga selles, kas on ka mingid infotunde peaks olema rohkem üldse. Aga kas on mingid grupid, kes käivad kokku? Näiteks, et ma ise osalen ATH tugigrupis juba enne Covidit oli 7 aastat käisin ja nüüd peale Covidit siis on uus meil ATH vanemate tugigrupp olemas, et meil on see Näpi koolis olemas. Erivajadustega laste vanematele siis ongi mõeldud, et see tundub väga oluline olevat. Ja jumal tänatud vanemad tulevad. Ikka 20 inimese kaupa on olnud ja niimoodi, et ikka käivad. Nüüd on hakanud käima, vahepeal oli palju väiksem see kuidagi nagu see tunnetus, et nad ei taha vist nagu kõike rääkida, aga kui nad on aru saanud, et kõik jääb sinna, mis me räägime, nad on ikkagi tulnud ja avanud ennast ja see on nagu väga. No sest, et sellel vanemal on endal vaja ikka nii nagu tugev olla, aga tugev saad sa olla siis, kui sa ka samal ajal oled ka mõistetud. Just. Et sa ei saa... Selleks ka mina, kui õppisin ära, sain paberid kätte, et olen nüüd professionaalne kogemusnõustaja, eks ole, sellel alal ja kõik. Ja siis ma tegin endale Facebooki spetsiaalse lehe, eks ole, et seal saavadki ka vanemad, et nad julgeksid küsida, et ma seal nagu püüangi neid nagu toetada sellega, et ärge häbenege, tulge ja küsige, et kui teil on mure, et ma jagan teiega enda oskuseid, enda teadmiseid, et kuhu teid suunata võib-olla, eks ole. Et ka tegelikult on okei tunda ennast läbi kukkununa või siis segaduses või oskamatuna. Täiesti. Et see ongi tegelikult koht, kus õppida. Et see on et vanemad ei pea häbenema. Et see on vist see probleem või mure, mis vanematel enda sees tekib. Tekib selline piinlikkus, et kas mind vaadati ka imelikult, mis ma siin võitlen kogu aeg. Et mis mõttes, et sa teadvustad kõigile, et su laps on selline. Tal ei ole viga midagi. Vanematel võib-olla tulekski nii-öelda endas selgusele saada, et see, et kui ühiskond seda defineerib nii suureks veaks, eks ole, või et siis vanemad, kui nemad näevad neid positiivseid külgi ja ei näe seda nii suure veana, see on võib-olla keeruline, kuna sellest tuleb nii palju pingutada ja iga päev toimetada. Aga see annab võib-olla ka selle nii-öelda kergema tunde keskenduda nendele positiivsetele külgedele, et see vanemad peaksid saama käia ekskursioonides erinevates rehabilitatsioonikeskustes, erinevates õppemajades, koolides, kus nad näevad tegelikkuses ära, kui palju keerulisi lapsi meil üldse on siin ilmas, et meie mured nagu selline düsgraafia, düsleksia, matemaatikaraskkus, sellised ATH-d, need on kõige väiksemad asjad, mis üldse meie lastel veel olla saavad küljes, et olge õnnelikud. Mina ütlen kogu aeg, et ma olen õnnelik, et mul on nii terved lapsed ja lapselapsed, kes on nagu täiesti normaalsed, eks ju, et kui need näevad selliseid asju, mis tegelikult on nagu kui mul ka sõbrannal on väga rasked erivajadused lastel on ju, et tegelikkuses nende tühiste asjade pärast ei ole vaja nii paanikas olla ja häbeneda.
jah, see on meie eestlaslik selline häbenemine, et see ongi, mis meil Et kohtud ju juhuslikult teraapia ukse taga teise tuttava emaga, siis teine poeks pingi alla umbes, et mis mõttes nagu me kohtusime siin. Issa, te ka tulete nagu, oi kui lahe, et tahate logopeedi juurde. Et võib-olla just see mõte, et võib-olla lahendame koos, et jagame mõtteid, et me oleme ka sellises mures. Nii tore, et mul see sama klassi ema, sellega meil lapsed vahepeal käisimegi koos logopeedi juures selles mõttes, et üks sama logopeed ja siis teevad koos ülesandeid ja ühes klassis ja et ärge kartke neid asju, et see ei ole üldse nii hirmus tegelikkuses. Kui sa nüüd annaksid nõu keegi, kes kuulab, kus ta võiks peale selle, et see vaimse tervise õde, aga kus ta võiks seda teekonda veel lisaks saada seda vaimse tervise tuge, et mitte ainult ka just selle koha pealt, et saada seda defineeritud või diagnoosi, mitte ainult selle koha pealt, aga just ka see, et kas siis ongi need grupid või mis võiks veel kindlasti olla? Otsige üles, kõik tänapäeval on sotsiaalmeedia. Aga mis sa soovitad näiteks, mingi kindel koht? Tulebki täiesti reaalselt on tehtud ATH grupid, on autismigrupid, on igasuguse erivajadusega laste jaoks vanemate grupid. Need ongi kõik sellised loodud, et igaüks saab endale mingisuguse teatud koha, mis nende lastele vaata just nagu omane on. Et ja mina ei ole leidnud düsgraafikute gruppi, aga see läheb vaimse tervise alla lihtsalt juba, sest see on nagu selline, ei ole nagu ütleme nii suur erivajadus või selline, mis oleks vajaks nagu eraldi lausa. Võib-olla kunagi tehakse, äkki ma ise teen kunagi sellise grupi. Aga miks mitte? Ja, et nagu selles suhtes, aga kuna see düsgraafia kaasneb hästi palju teiste erinevate erivajadustega, et see on nagu kaasav, eks ole, selline probleem, et siis seda ikkagi väga palju lahendatakse ka teistes nendes. Et aga vanemad ise peaksid, mis mina olen näinud, vanemad käivad kunstide koolis. Käivad tegemas kunsti, käivad tegemas keraamikat, tunnevad seal ennast vabalt, saavad ennast välja lasta, eks ole, et kellele mis nagu mõjub, et ega me seda ei tea. Igal ühel on oma mingisugune väljund selle jaoks. Kui nüüd keegi kuulab, kas saab sinu poole pöörduda? Ja loomulikult. Okei, et ma panen siis ja sinu kontakti kuskile pärast alla. Mul on olemas Silja kogemusnõustamised, on Facebooki leht on olemas ja seal on numbrid ja Gmailid ja selles mõttes, et kõik kontaktid ja lumiteraapia Rakveres, selle kaudu saab ka ühendust võtta. Seal on olemas. Väga tore, Silja, et sa jagasid seda, see info tundub mulle, et see tõesti on vajalik saada kelleltki kätte, kellel on see enda kogemus, pluss siis ka tegelikult sa töötad sellel alal, et selline aus ja vahetu kogemus on kõigile ikkagi kulda väärt. Nii et suured tänud sulle, Silja, et sa tulid. Aitäh, et sa mind kutsusid. Väga hea meel. Aitäh.